ជំរាបសួរគណៈថ្វាយបង្គំបណ្ដាជគុណបងប្អូននៅក្រោមកណ្ដាលលើជំនវិញពិភពលោកគណៈថ្វាយផ្ទៃប្រទេសបង្គំប្រទេសរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គក្រុមគៀបថ្ងៃនេះរឿងក្រាំងទៀតហើយណាម៉ោង1នៅប្រទេសហូឡង់ខ្វះ5នាទីទៅម៉ោង1ផ្សាយចេញពីប្រទេសហូឡង់តោហើយបងប្អូនបដិជគុណកងជំនួយពិភពលោកត្រង់សំដាប់ហើយបងប្អូនយើងត្រង់ស្ដាប់ណែរឿងថ្មីរឿងថ្មីណែថ្ងៃនេះប្រហែលជាមានពាក់ព័ន្ធដល់រឿងខេត្តប្រលាវខ្លះណែមានពាក់ព័ន្ធដល់ខេត្តប្រលាវខ្លះទៀតហើយនិយាយពីទិសដៅអាហ្នឹងចំបងអាហ្នឹងខេត្តក្លៀងហ្នឹងខេត្តក្លៀងណាបងប្អូនជនរួមឈាមអញ្ជើញចូលស្ដាប់ណាអញ្ជើញចូលស្ដាប់ហើយពិចារណារឿងកើតឡើងថ្មីថ្មីតែពីនេះពីនោះណាបងប្អូនត្រង់ស្ដាប់ពីនេះពីនោះប៉ះណារឿងគួរឲ្យចង់សើចបងប្អូនខ្ញុំប្រាប់ណាជនរួមឈាមជនរួមភាសាស្ដាប់ខ្ញុំយកទៅគិតដល់ពេលហើយមូលហេតុអីមូលហេតុអីបានខ្ញុំថាដល់ពេលបងប្អូនដឹងកាលអាពួតណាវិចិត្រដាច់ខ្យល់ងប់មិនមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃដឹងធ្វើអីហ៎វាយកនំចុកគេថាហៅប្រជាជនមកស៊ីឲ្យពុលងប់ណាពួតណាសម័យអាពួតណាចាំហ៎គេថាឲ្យហូបនំចុកថាណាហូបហើយយកទៅសម្លាប់យកទៅអីពេលយួនចូលទៅដល់ណាប៉ុន្តែអានឹងល្បិចបាស់យួនទេខ្ញុំដឹងណាល្បិចបាស់យួនទេឃើញណាឲ្យឡៅខេតក្លៀងយើងគេយកអង្គសុបនិមិត្តយកទៅចែកជូននៅក្លៀងណាក្នុងទីក្រុងមកបាត់គីនៅអីហ្នឹងពេះពេញហ្នឹងណាហើយថ្ងៃនេះក៏មានសំណាងដែរទូតអូស្ត្រាលីទូតអ៊ីតាលីចង់ទៅដល់ថ្ងៃហ្នឹងមើលអំពីបរិស្ថានចាំស្រាប់ណាទូតអ៊ីតាលីគេចង់ទៅដល់ទៅតមើលលយរហូតទៅដល់ពេលគួយឃើញទេថាពេលចាក់ពេលគួយហ្នឹងចុះមកខ្សែហ្នឹងទៅគេថាព្រែកចាក់លំបាកនៅក្រោយព្រែកគួយបណ្ដោយព្រែកអមសងខាងណាបំរងទៅក្នុងតាអង្គគាត់តាំងណាអាហ្នឹងដើរសម្រាប់យើងដល់សន្តិវិធីអាហ្នឹងដឹងថាព្រះអង្គចាញ់ហើយព្រះអង្គចោះចាញ់ហើយដល់សម្រាប់យើងយកអង្គហ្នឹងឲ្យទៅហូបអង្គសុបនិមិត្តហ្នឹងណាដុតឆេះហេទូតអូស្ត្រាលីនិយាយមកខ្ញុំដឹងភ្លាមហ្នឹងទូតអូស្ត្រាលីថាកដំឆេបថ្ងៃនេះចោះទូតអ៊ីតាលីចោះទៅជួបថ្ងៃនេះវៀតណាមជប់លៀងខ្មែរក្រហមធំហ្មងណែជប់ឲ្យងប់អាជប់ក្បាលប្រឡ័យដឹងស្គាល់ហើយក្រោយជប់ក្បាលប្រឡ័យអាហ្នឹងប្រយ័ត្នបងប្អូនខ្មែរក្រមអាពតចិត្តបែកឲ្យបងប្អូនហូបនំចប់ហើយយកទៅសម្លាប់ចោលអានេះពួកអានេះកុំជឿវាថាអ៊ូម៉ាក់កុំជឿយួនមានស្វាងប្រាប់ហើយហ្នឹងថាអ៊ូម៉ាក់កុំជឿយួនកុំស្ដាប់យួនបើវិចិត្រល្អវាឲ្យពីមុនហើយដឹងហ៎វិចិត្រល្អគេឲ្យពីមុនហើយមែនឡៅដល់យកទៅឲ្យយើងទេតដខ្យល់ហ្នឹងដល់ឡើងដល់ខ្យល់ហើយណាទូតគេចង់ទៅខ្លាមមើលអំពីបរិធានណាខ្ញុំថាបរិធានស្អុយហ្នឹងថាឡៅគេយកចង់ទៅមើលអំពីកោកាំងអំពីបរិស្ថានស្អុយ
dùn hào ô nhiễm môi trường nóng. Chẳng dễ tấu tốt cái cho phòng mơ. Cái thà bởi lâu bà tự chôn bình bệnh. Né. Bạn ta vừa play chai mơ video cho mai nắm. Né. Có họ ấy tiết. Anh đang kì bị chôn tấu. Sự này ông bà thầy. Đang nấu. Đang nấu bà phổn. Anh đang hai. Mày cớm cái hà thập yên nghe bà ấy anh đang. Đang ấy. Nâng hai kê rộng lộp xích, rùa riêng miên chỉ vượt dân. Ôi đăng, bạch bở to bở tiên đấy, mẹ cổ rộng bở ta chân nó ngọp thôi. Thằng nấu. Bở ta chân nó quay tao chọt na con ngọp đây. Đúng mấy? Bao ngày chết ngọp, vô con có số bạn đi mất. Vô tao chạy chùn, miệp xua lúc mẹ. Giờ tôi chạy chùn, bọn ôn khám ai mà chậm nuốn. Ó nữa. Bọn ôn mơ mơ. Sẽ thay sẽ đạch mình cho sầm lạp ở chế tham ếch. Thì chế là xì bánh treo. Bạn tay nó không nông. Bởi ngày hôm bánh treo nắng. Vô bộ viết cháu đạch nó cả lọ. Và cóp ở chất chế ngọp. Ná, bộ viết cả bấy á. À, bộ viết khám áo nắng. Hay thơ thơ nôm hôp, bụng hôp nôm hái. Thơ thơ bạp chây tha, ơ là bói ơi. Miệp xua. Nế, ơ là bói ơi, ơ chây tao lúc nông cả lõ nóng vua là bói. Bạn chây, chây prai. Ôn à, đã cõi bóng thế ôn. Ôn anh thơ chân bóng đăng ngôn anh phim. Là bạch ôn anh bình chốt sầm lạp đòi xoan tệ vị thi. À nắng xí tao khôi suốt, khôi ớ khôi thơm. Nế. Khôi chùm bến, khôi kỳ liền. Thôi cặp bè. Bọn ôn bận khóm không? Né. À buôn đâm phay cả lỗ nó hay. Hôm hay nì mòn mòn. Chặt cháu đâu. Cái chất lọ bê coi. Bọn ôn tẩu gió lá. Cái chất lọ bê coi. À nâng đăng tha chức ngay ngọp ấy. Ôi ảnh ngọp. Ôi ảnh ngọp tam dương. Ôi ảnh ngọp tam dương. Né. Anh. Xong sức sở đấy phiếp tao anh mến. Bà anh xin con nó ngọp đây. Né bà giác á. Bông ôn cho nó rung chiêm. Né. Bên nào sẽ trâu bè mô lọ vinh. Còn tục chất ở xó. Nhưng bà bà hơi. Tông bà đây cho con. Có hó. Phút tao bó ra sát tặng ó. Còn tục chất ở xó. Sở trâu bè mô lọ hơi. Còn chưa sạch trâu. Bởi chất là ổ bị muốn không ai dân mình bạch hưởng căm vì tình hệ tì. Với đám lộp xích. À lâu nhóm vô chăm ô. Nguyễn Phú Trọng. Nạc bình chia. Bộ mây chanh Nguyễn năng. Tao cổm năng. Ôi về thứ bạp không ai đám dân. Né. Ôi quay không ai đám dân. Bạch mục bạch mọt. Hay vô tao cắt tô phùm phì. Vô lẽ. Rương đi dân mình. Cắt túc mình sốc chất. Dân đặc biệt năng chô tập đăng ICC. Né. Tại là ca phụng toàn. Anh trái chết. Miễn thơ mà nẹt đi. Né. Rùm lốp xích bình đu. Giang cục lên. Lời chân chết đám. Quay ỏi bạc xa bạc. Bùm bạc bùi xa. Cháp vô tập kêu. Né ổn. Ổn anh thơ ná. Thơ tha mía soáng. Lực mong. Ngọp hơi gì? Chết rồi. Ná. Mình kết chuối tì. Ná. Bẹp tham mình dễ tì. Dễ mình đang tích, Lâu lâu nói một tiếng cho chung ngôi. Ná. Thơ ai. Thấu đăng á. Tao đăng ký đô vị thi tham mây xâm lạp dương đòi xoan tế vị thi. Đô dương côn kẹo khâu cái chân. Hết mấy ngày nâng kia mô lọ mùi dương huynh. À lâu kia mô lọ mùi dương huynh. Vì mình á, bởi kia thơ chân dương mình bạch. Mình phải đăng ký tê. Né, mình quay dương hâm mục hâm mốt. Mình đinh dương lăng lượm bộ tê thi. Né, mình đặt camera cho mục tê dương tê. Né.
xong bây tại đây quân có miễn sật đai này cái hao nó hao là hốt hao mà đi ăn tại cái can cá bắt đầu bán lời dương anh đi làm lố bông pin này buộc sạt than tụt bé bay anh là mong tao tiệt kê tàu mơ sơ bằng kê mơ anh đang việc đồ khla đồ phla ai khla bê soạn vậy viền chăng đã bê mình tan vậy việc sen tao tiệt nè quay á sợ bại quay nè nè quá đình chỉ sợ bại quay nè khẹt khlén á sơn long ca phun một toàn khẹt khlén quá đình chỉ sơn long ca luôn nè quá tăng hồng quá tăng phong nè quá tăng phong nó cứ quay rừng kia là mòn nè quay ly xương nè cơm mượn nè danh tôn nè thạch thương nè lưu ni nè nè ha ly dân đa và năng cơm mượn và năng cứ quay bỏ bòn quay sẽ cùng thì chiếc á nè ốc ra tạc cam ăn ra chiếc hơi bọn bốn bạch tổ hồ nát đi chốt khmai gồm tha sẽ hạ bòn ô tiên tam phân áp bố ra tạc cứ tật tật cho nó nè quay cái hai đây sờ ngóm nó đằng ấy sờ lẽ nhom phong vậy nó nghe à mê khlong thông chân kê liệt kha bạc về đằng ngà đấy Nguyễn Phú Trọng nè hay à mui tầm pê tầm chọc nó nè anh ấy việc đồ đầy cái này về nè cái đồ đầy cái này về tê nhóm đặt cho bình chi hơi sai bị sao hơi đặt cho bình chi khmau hơi chăm bà nhóm tao chun tao bình chi khiêu quên ná ôi anh cho bình chi khiêu món à ôn mà đoạn đi cầm xa man ná cầm xa man bật chụp riêng cái tha cầm xa man tha bong nè nắng à cổng xe màn thay quay bùi xa nhóm hơi nhóm đế chá cổng xe màn chết rồi nghe cái bây lẽ luôn buôn xong rồi xa nàng đào tực lịch trẻ ngay trình về lôi bé bà hơi thay bộ bất cầm bông tự chạc rứ bộ bệnh miền bư cầm lục lên cái bây lẽ luôn buôn xong rồi xa nàng lục tực lịch trẻ chọn bà kê xa hơi bà ông hả lực đầy ngõ không nè lực đầy ngõ hả đồ mẹ ba ông băng đồ mẹ phan tài nhâm bởi vậy ta hạt đang lẽ ta ca không có lý do ta kè ơi mà đón đi nè hê mày có mày vậy chăng thì tha bởi vậy ta hạt đang lẽ ta ca không có lý do ta kè hê đồ mẹ ba ông băng đồ mẹ phan tài nhâm hả nó bị chú bị đắc vết chăng nè con vậy mấy kỳ vô mọi đặt chẳng lâu đó phê ngon quá ta lượng ơi đời quậy á đời quậy lâu mày mong quá đi buộc luộc anh một lên tua nó sẽ làm tích nè chinh mà lên tua ôi cái chu mà nẹt mà chơi ưng pi đâu ôi cái quay phê đi quay làm vòng chăng thì quay tao sẽ làm tích vì phải đăng ban sẽ làm tích nè với là nó còn quay với bà lạc đáy với tam phết đó mà một cách anh trẻ cút hơn đó nè một bộ anh một bộ à cách anh trẻ cút trong thai nè nè nhóm bẻ bay nè nhóm bẻ thăm một cái anh nữa bộ anh đã phút đã có học đã quay khám ai đã làm lại khám ai nè sư sải yêu nước nữa nè một cái anh cách anh mình trẻ cút nhóm phong nè anh có một thư lọ anh có một thư lọ bầm mốt ai cả xa tàng lai thơ mấy mày có hóm thì hủa đăng mày có hóm thì tao đau tao lá ca on tao lá chết hãy cho yuôn thơ ba mày bằng năng bầm bát xa xa na bằng năng mình phải đăng tao tao lá ca on tao chết chăm ai tiết chăm ai tiết nè xa màn khâu hai ôn
Hả? Anh miên mà hội liên á. Dùn thì tha, anh miên mà hội liên coi à, anh miên mà ăn khóp. Mà khóp nó có đăng anh quên cái nè. Này, mà khóp nó. Lê ta đang hướng quất bẹp kê. Ngọp hơi. Này, vậy thay bị chô tao hỏi là say nà, cái đó có khoe cút chinh mò. Nó cạo quên đây. Này. Hay mình vô mà hướng năng mò đấy á. Hướng chớ nè. Nó quá tình hông xiết, nó ấy nè. Vô chinh mò nọn. Đặt vào đăng ta mà đòn. Ôi mua lý cụ tàl nha. Nè ơn. Ôi mua lý cụ tàl nha. Bẹp. Hơi á. Bẹp ta ổ đang đi con lột hơi. Nè. Ăn. Ăn khế chợ vàng. Mai túi ba gan. Nè. Thôi. Hãy ăn khế. Ăn khế. Mình chợ vàng. Quay bẹp. Bẹp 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 mất. Mai túi ba gan mơ anh. Ha. Đó phê bị lia ôn. Nè. Mình xa nữa ôn à. Ôn anh chẳng mi xíl chẳng tóp chẳng chín chít đây nó prung đen ấy. Thơ hủng còn đó lấy. Thả chắc tức một lít. Anh chôn hủng chắc bôm tức chắc chôn. Chắc một lít. Nè. Bôm tức chắc chôn. Vô anh chinh vì hủng còn đó là chinh mô tầng ơ. Tại phải đau tiêu khám ai thư hai. Hay nạc chân số tận. Dương còn thư ai kê. Nè. Nạc chân số tận ok mà nụ đôi dương đây. Ôi kì rô miên sở rây phiếp. Khlap hong. Nè. Kì chẳng rô đôi dương chăng. Thế à phuốc khô khâu á. À phuốc quay dương á. Tàu ô khá ba lươi chinh tàu tà lạc á. Ôn lại chết. Thôi đấy. Kéo đầu nó lại. Lôi nó lại. Nói, lôi nó lại. Vuôn cái hao, mấy kéo đầu nó lại. Lôi đầu nó lại. Nói, đào tê lại. Bẹp tha mỉa quán. Mỉa xoán á. Tập bê khăm cho một bông co á. Khăm anh đọc đạch cho. Bạn si anh. Bẹp chắn á. Dễ chăng bị vua. Mình dễ ngay nắng á. Nói. Nè, nó prung đen khám ai chăng đấy. Kỳ thơ đầm bọn so. Ất ơi nà xong đi. Kê mà xong đó chê đen khám ai. Nè, kỳ thơ mò, lùi thơ mò đó. Hay kỳ xong mà chôn mà khăn ông thiệt. Kê mỏi khám ai chăng thơ đi. Nó đây âu mai anh nó tốt nắng hay. Hả? Đây âu mai anh thơ nắng hay. Lớt phát đăng hay mình phát đăng mà múc ấy. Phát đăng cột thư. Đây phỉ cắp bằng phá nhỏ. Vì sọc khám ai tao. Khám ai mình đang cho tạc nha anh. Hết tạc đặt nha anh. Hết cút nha anh á. Hèn, hèn cắp chơ hèn. Hèn cắp chơ. À dùn cắp chơ vô đặt nó ngã bẫy phong hiệp. Bình nó mình lo kết. Khám ai kết, khám ai đăng ngay thế. Sẽ lo tạc nha anh. Nó khám ai mình bình. Ná. Mày kẹo sọc ấy chứ đám. Nghe. Cút với bà lắc. Lên cái nhang nhang, mình lòm cái này lọt cút mớ. Lọt cút tại cái này ai. Mà đoán đi. Ôi vật đằng. Dường co thì trái cái. Hả? Lâu á. Tôi luôn nó bị chủ thiệt. Quát cầm pizza của bị chủ á. Nóm cái này tôi luôn. Thì khơi buộc nó cũng đếch. Nó luôn tàu luôn buộc năng ôi anh đây click bé ôi đây click complex à pui sa mùi năng á mình để chất lọ mùi dương tê bà khơi chất lọ chẳng ban ai ơi nạc việc chủ ơi nạc sọc nhóm ơi nè kì xìa ô lìa ba lậu ơi nè Sởi phép cách nha. Thì xong tức xong phương. Miền tức miền phương thơ phâu. Chẳng bàn ấy tiết. Khi ôi tết tiết nhà tình thương. Khi ôi ta tầm bố khá miền chàng phong. Tình thương. Ôn chàng tết nhà ta tiết. Ơ nạp bè chủ. Nạp liều.
đang ngay cho ôi ta tè miền ta tầm bố lấy cái miền chàng đi ăn kiêng tè nạc ta tiết nè tè nạc ta cái xăng bố xăng chàng thơm hoa sao nữa nè tè mà nữ ôi tầm bố cái miền chàng chật lõ nà tức kích à lấy nha công to đo nè công to phương cả lỗ phương nè tức kích kịp chật lõ à Việt Nam áp thì bọt sắp bếp giang nè thả Covid bùi muối kia mà nói đỡ chết ngọp ấy chuốn cái đỡ tự do đỡ mà sợ rây mai anh chẳng liên đạt nè mình biển bắt tu tâu nè bắt tài dương khi miễn ô ca xâm lạp dương tôi xa chồng ngữ Covid tao đắng á anh nâng người ta ngủ mà bà phê tức là cái lên xin tui vì mình ổ ca xâm lạp dơ tao đắng á nè cho tao khen Covid mau kì mình vô thằng làm phê tao đi kì mình vô củ phê tao đi kì vô rật cỡ ta hiền tao ca phê Covid tao ớt năng ở cho đôi rôm chiêm dân vô nè ở vô năng ở xa mà kì bê chết ngọp vô ông có số bạn này mất nè vô tao ôi chạy ôi khmai xì mẹ hộp xâm lắp đời xanh tê vị thi bữa xong xả lấy phiếp tao ảnh có ảnh ngọp đây vô lá vô lá cái xâm lắp hướng xên สำหรับสกปรกเพียบนะสำหรับหูจกเต่าดังอ่ะไอสกาลาปูเจ็บหรอนะไอสกาลาปูเจ็บหรอเบอร์ไปเจ็บหรอหมายไปไว้นะฮิวตัวเราอะไรเงี้ยเป็นอะไรเงี้ยบินเยื่อบินเพือกเต้hả bơ bơ chất lọ vậy về tao tam vay nặng à vay một con nặng à nâu cả lại bình dương bình phước tê bơ bơ chất lọ với em bạch mình chơi dân khuyên chọc khuyên chua khuyên bê lụa si tê tôi mía thạch tha mía thạch sóc san không ui à sơn đông thạch và năng không cái đấy mình chân bạch với anh chơi tê với em khan dân tê ấy không mùi à lại nha ấy thạch dụ linh anh nông tiên à nè hơi mùi xin xin chở nè nè chân bạch kìm cho anh chôn lan tê cái chân lọ ấy hả bê hao dân tao xả bê chọt dân ôi chú bạp xên khinh khó đấy khó khó buôn khó khăn át đấy khó khó dơ người tao ôi ạp xe anh mô xâm lập đặng nông cả đá đặng xe anh đó ôi tôi chúp chúp nhạc xăng thấy nế khi bùi ạc ạ hoặc nế khi ạ bao quẻ thế nâng dôn bao quẻ tàu đăng á nó khlen chăng đây mô xả chẳng xua anh tích nô anh tích vô khó khó ôi tao khét mà xua chùm lấy quay bếch múc bếch mọt nè à võ đình chỉ à võ tăng phong nè quay bạch mục bạch mọt xua anh màu tia tê bữa anh quay anh chẳng à nút xa quay chẳng còn đâu tà màu đây nè tô bằng trương hai anh chẳng vô kia mà cắt tô hả tô ai tô hẹn quay anh toàn cổ ba hả à ốc rất tạc âm rừng đập on tà lại chết nha âu ảnh à Nguyễn Phú Trọng nặc bình chia mo ôi ảnh nó cộng nó thơ hả vun gào ấy sự dưới lãnh đạo của trung ương nè
Bố khám ai mà chùm nuôn. Thơ ơi kê ná. Mình tích tiết. Bố ông viên đâm tàu chìa bà em hát lật. Có lấy khóa mơ hướng chân nế. Đâm bố ngồi tàu chìa bà em hát lật. Anh dây cái việc tới tới nắng. Bố nâng tích tiết đâm bố ông. Hay lục xong dưng na mà chùm nuôn tôi chẳng đây. Mình cắt. Bởi tha kì mọt đó sợi phiếp ôi mọt đó. Sầm lạp luôn đó chọn co chọn ai ngọt đó. Anh hủy luôn. Mình hủy luôn. Vô một đâm phô ngay. Ha? Đâm phô ngay thơ bèm hát thật lật tặng ơ. Cháu đăng à. Phùa xin bóng bay. Tục thử ấy. Tốt có một trận đánh đọc trên gồm khát. Nga. Thấu đăng á. Bọn ôn chân ruộng chiêm. Cả đây cho con của bọn. Cả lấy na tốt một trận đánh. Đọc trên cả bọt châu là tâu. Cũng ơi khôi nhau sừng cung khám ai. Nga. Tốt Australia, tốt ở lãnh Italy. Kỳ tấm cho sau bị thay. Thì Phật mình. Đấy. Kỳ cho nó chết tầm ơn á. Hay kỳ tao phải coi. Tao phải coi tao quyển trăng đề. Hả? Hay kỳ đa mơ sắp nâng. Đã tham mơ tao nâng. Đấy. Hay Australia lên khôi. Mình phép tao đau mòn. Bởi tôi đã là món vẻ thật tao mình mết có cõi mết. Bạn mà lâu mình đoán khen tao ấy có mình thích tao đây còn mình đánh. Này. Cái số là bấy là bánh thay dụng mình sẽ lấy phép. Sá-sá-na chẳng nữa sá-sá-na. Bởi bây nay tầm niệm tầm lọp. Này. Ôi khám ai có rút. Sá-sá-na. Mà cái khơi là bấy là bánh. Mùi mùi quay nạc vông đó có hóm bay khí nếch. Quay là lăng bổ tế. Quay dân xếp. Quay thạch mượn, quay cơm mượn, quay liu ni, quay thạch thương. Thế. Quốc sạch luôn. Nó có quay đây. Đó á. Hãy xem lúc anh chôn một chi nhâm thằng ơ. Nhâm chôn một chi tục đặt thuốc. Tục đặt thuốc á. Đặt thuốc xoay cũng mọi ngày. Hả? Mọi flick. Đấy. Chị lục cho mô con lục anh tâu. Đó là ông ca sẽ hạp với chị chết bát ơi. Đấy. Đấy. Thơ bẩn to thơ thiết tâu ồn. Đấy. Đó thơ thiết tâu. Tích tiết là chóng ngọp tâu. Phụ anh nâu tạm khép dùng tôi nhầy. Mày ấy. Cho cái hào mà mê đặc nôm. Nè, xâm lạp chôn chết đám. Đọc hô ra lại nghe, à tạ sẽ nhìn là bán kê bà năng lắm. Nè, bà ơi con cháu, à quân đình về. Rồi phê năng, trên cái bạp mà ôi đọc ơ. Đọc thành chết ơ. Tăng lúc, tăng phá sóc. Tăng phá chia phô rộp, tăng nạc thơ ca thiết. Thơ khá nhông nguyên năng, vì đọc thành chết tiết khá mai. Kinh năng ơ. Mà đoán đi. Việt Nam là mẫu cây, kinh là mẫu cây. Ôi bà tao mà ôi miên pia. Ná. Ôi mọc tao mũi khá nếu bà tao. Đó là anh đủ mẹ ba ông bằng đủ mẹ phán tại nhà mai. Ná. Ná đạo tê là hời. Ta sẽ bán dây bì môn á. Dây mỗi trăm cậu đi. Ôi chí chí. À lỡ. Trên toàn cậu khá. Chắc xe khá. Đặt cậu khá. Nè. Ô mà nó đó có tích. Nè. Đơ bằng bếch bằng bạc. Pút xa khám ai. Còn. Nè. Đơ bằng bếch bằng bạc khám ai còn. Vì khét mùi tao khét mùi mà ôi mà chụp chung cái nè bàn. Thảo á.
hay dùng co xong bạn thì mất vô tôi chạy những nam chất lỏ à chất lỏ à con nó không vô tao na vô một phát đăng kì miên phát đạp mơ về vô con nó một phát đăng về nè còn cái ôi phim vô tao hộp vô một phát đăng kì trốt bị nứt con năng nè tục ngâm dễ ôi bẹp ôi kê cho tao trốt bị nứt nè chết rồi ta tàu phâu na có mía xoáng khoa có cút chinh mà kéo đây này hay à prum đen khmá chăng đây này bất mọi dân xong tay mọi ấy nâng bóng ôn chăm nhóm bẹp tút bó rạc tê cho tàu anh đang đầy vua nà đây không ai Hồ Chí Minh bình cá đây không ai giỏi dân gia bình cá bỏ viên gia bình cá đây là lê dẫn bình cá đây trường trinh bình cá nè đây là viện tăng dụng bình cá đây ba đậu mười bình cá đây ba viện cao thạch bình cá hả ngọp anh ngọp chết rồi nè cả lóc hôm nay còn mình ở chết mà cả lóc hôm nay lơ ở bị ở đây ở tất tàu sầm lóc nâu pin từ lễ sạp sầm lóc nâu mà phải pram khai krong nâu pin tiền nè bùi dạng chất thông hãy hình đô spin mình đi vong á tàu cầu Sài Gòn 2 là lâu đô tàu nạc lương cầu Sài Gòn 2 này bà cái plan bà cái lui bà cái đặt mô này đa bẻ ở riêng nó sọc cỏm nhắn này vật bệ chủ sa sim cang này vật bệ chủ sa sim cang sim mai anh nghe không vật bệ chủ nữa cũng pizza của bệ chủ luôn này khét bà liêu hao tháp bạc liêu đô ngay khét khen tha sóc trăng tự khmao tha cào mao nghe đờ đồ đờ đồ đờ đồ coi cứ muốn so hao kiên giang ngay chẳng qua tập bèn hao kiên quang ý chả đã đạt mỏng cụ phong sẽ thấy hai bên che nè bản năng bao ôn chân luôn chiêm và đại cho quân của phong ngày ní nhom vậy ban bản năng che chun là bao ôn nhiệt dương trong thật đáp hay có thoại cùng lê có chấm điệp lê bao ôn nè mau bị nung mau có hầm lắng đây chọc xanh tao vậy bản năng ba này nè miệp lê bao ôn xôm sở đấy xô sở đây cắt miền đó nè bà ôn chân luôn phía xa tầng lơ tầng cổm tầng cả đá đây tầng ó nè xôm ơi à dù dương dù tầng ó khnê bàn sạc đây sọc sạc đây dùm rán đôi đôi khnê nè khó tàu ấy nhóm dậy tàu với lúa khoa khát lãnh nam mình tán xăm rung xôm khăn tay à phê tô xôm dùm mẹp lê nâng xôm hoành cung lê à